إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. O tu mo phral, so mislinea kobor vrednost isi ko Allah subhanahu wa ta'ala akija dunja? I'lemu, kozom vredini ko Allah? Ennema al-hajatud dunja la'ib. Taro pare, taro khera, taro vorda, ni na vredini ko Allah. Jekh pak. But, mo phral, mi phen. Samo Allah pandž bukja. Avdezi, kobor vreme lela tute te kere avdezi, te le avdezi? Kobor te lela tuke? 5 minuti, agjaar li? Gotovo. A štar rekatija te kera? Kobor trebela tuke? 10 minuti. Znači, vakir kozom? 15 minuti, ha? But li adava? Pandž putija. Znači, vakir 1 sati taj nešto. O Allah taro 24 satija so dingja tuke, samo 1 sati tut mangela. A tu cicina, na dea Allah sa 2 sati. Ni adala 15 minuti jekhe namazese tu na dea. Subhanallah. Korist, na korist. E pa, manuš isi le. Inšallah, Allah te bičhal tuke, ama te ovel tuke ko hajri. Ko hajri, inšallah. Znači, o Allah čhivela tuke iskušenje. Ked vakere o šehadeti, ked vakere o šehadeti, o Allah čhivela tuke iskušenje. Dali ikerea tu koto lafi ibadeteja? Vakergjan o šehadeti, akana ker o namazi. De o zekati, posti hem ker hadžiluko. Svako dive, sikav adava, adija vera so isi tu andre ko srce, sikav la delenca. Isto džandipe. O Allah ked dela nekase džandipe, isto iskušenje manušese. Na dela manušese džandipe da bi te barakeri pe, te sikavi pe anglo avera, kaj tano kobajagi po džando lendar. Onda tu pelan ko adava ispit. Na nakhlan adava testi. Nego Allah dela tuke adava šukaripe sar iskušenje. Isto, dali tu adava so siklilan, anel le ki praksa. O ulema vakerena, o džandipe tano i dar taro Allah subhanahu wa ta'ala. Na značini manuš tano džando sose ov džanela o Kur'ani ko pamet. O šov hadisija taro, o šov kitape taro hadisija ko pamet. Džanela o feteva taro Ibn Tejmije ko pamet. Hem džanela, mašallah, kozom knjige saki godi isi le. Adava nane o džandipe. Adava na značini kaj isi le džandipe. Džandipe značini adava so džanela, hem adava džandipe dar anela lese ko srce. Tegani tu inan džando. Ako tu džanea svašta bukja, a na daraja taro Allah, na vredini tuke ništa adava džandipe. Znači, i dar taro Allah, adava tano te phena amaro dokaz kaj manuš isi le džandipe. Hem isto, o Allah jaratingja insane, stvoringja insane, hem dingja le šahavatija. Šahavati značini strast. Znači, o Allah adale čhivgja tu iskušenje. Hem to nefsi. To nefsi komandini tu ko lošna bukja. Inne nefse le emaratun bis su, Allah vakeri. Tačno o nefsi komandini tu ko lošnipe. Znači, to nefsi mangela sa adala bukja te phene so harami. O islamska učenjake dena amenge šužo primeri da bi te haleva adija buti. Vakerena, ke tu džaja tire čhavea ki prodavnica te kine nešto. To čhavo so dikhela? Gudlipe. Čokolata agava, čipse okote, sa adava mangela. Na džanela kaj adava nane šukar lese. Lošna so danda, lošna, ka ovel thulo, hem tako dalje. Ama tu sar roditeli džanea so i šukar, pošukar lese. Hem tu braninea le. Na mo čhavo, akava tuke šukar, akava nane tuke šukar. Tu birinea, sikavea lese. Agjaar o Allah amenge sikavi. Sose dingja harami hem halali? Te zadini amen? Nane adava o cili. Nego te živina šukar život. Sikavi amenge so i šukar, adava dozvolimo tumenge. So i lošno, adava zabranimo tumenge. O sose ov mangela amen radosno te ova. Te živina šužo život, ko dunjaluko hem ko ahireti. Hem agjaar to nefsi, sar adava tikno čhavo. To nefsi sa mangela. Na pučela dali halal, dali haram. Ov sa adava mangela. To nefsi mangela džuvlja, to nefsi mangela harami pare, to nefsi mangela žena so. Tu mora te vodine računi. Tu mora gazda te ove te nefsese, a na aver čhane. Ma muk o čhavo tuke gazda te ovel. Sar so, nažalost, avdive dindo isto. Agjaar dali na? Avdive, subhanallah, ponekad o čhave gazda e dijakere. E dijake hem dadese. Izgubingjan, akava čhavo nane te ovel šukar čhavo. Allah najšukar džanela. Ama to nefsi ked mukea le agjaar, šukar nefsi ka ovel. Nane te ovel šukar nefsi. Znači, tu mora te vodine računi, gazda te nefsese te ove. To nefsi mangela te dikhel ki džuvli, nane te dikhe ki džuvli. To nefsi mangela, jekh phral vikini tu ko diskoteki. Tu na, zabranine to nefsi. Mangela ko špiloteki te kere, ko vet lokalna džana so, ko igre, ko fuzbal. Kobor sigate šaj te dobine, mašallah, 1000 euro. Samo dža ote, avdive ka pogodine adava tim. I gotovo. Dobingjan tuke 1000 euro. Ama so adava, helali dali haram? Kova haram, ja ahi. Kobor džene čače me akate barlum ko Berlin. Akate živingjum. Vallahi, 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 dikhlum džene, ine len dosta pare. A sa harami. Ine len najšuže vorda. Hem najšuže džuvlja. Sa so ine len, ama sa taro harami. Vallahi, adava manuš ka merel ine. Hem elhamdulillah, adava Allah so čhigja le ko iskušenje, ine ki bolnica, hem ki bolnica razmislingja pese po životo, hem elhamdulillah, ulo muslimani. Dikhlja kaj adava nane vrednost. Dikhlja so džanela vrednost, so džanela šužo, zadovoljno život te ovel le. A na amen so mislinaja, barvalo te ovav, najšuži romi te ovel ma, najšužo kher, najšužo vorda, adava ka kerel ma radosno, nane te kerel tu radosno adava, ahi. Kobor milionerija so ule tane muslimani, na arakhle rahatluko ko piro barvalipe. Allahu akbar. Jani, iskreno rahatluko, hem šukar životo arakhe samo ko islam. Adava te džanen. Znači, te kere akana lafi taro adala sebepija so šaj te keren o kalbi melalo te ovel, te vakera. O prvo, ko prvo than, o džahiluko. Bidžandipe. Džehil, arapski vakeri pe. O bidžandipe, ke me na džanava ništo taro mo dini, adava šaj te ovel sebepi mo srce te ovel melalo, te vakera. Ke me na džanava ništo taro Allah subhanahu wa ta'ala, ništo taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ništo taro Kur'ani. Sar šaj me te čistinav mo srce? Niked našti te adava. Znači, to srce ka ačhol pese agjaar melalo, bičisto. Hem tu nane te haljove da o životo sar trebela. Ka haljove o životo sar so vakergjam, adala narodo so mislinena barvalipe, adava tano mo najglavno cili ko životo. Te keda pare, buti, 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 pare, pare. E ahi, ked ka mere tu, ka prasta pali ti dunja, adija so mangela tu, hem ko krajo niked nane te resela. Hem tu mučingja to celo životo, ked ka mere, ka vakere: Ja Rabbi, ولو كان لي كرة فأكون من المحسنين, ka vakere. Ja Rabbi, samo muk ma pana jekh puti te živinav ko dunjaluko, da bi te ovav taro muhsinija. Taro muhsini značini najuči deredža so šaj jekh manuš te resel la. Isi muslim, mu'min, hem muhsin. O na vakergja muk ma samo muslimani te ovav. Muk ma samo mu'mini te ovav. Na. Halilo akana i buti soj. Mora me taro muhsinija te ovav. Taro najšukar muslimanija. Muhsin. Ama Allah vakeri: بلى قد جاءتك آياتي فكذبت. Na. Tuke ale sa me dokazija, me ajetija. فكذبت. Hem tu kergjan len hovajbe kergjan len. واستكبرت وكنت من الكافرين. Hem arogantno inan ine, hem ulan taro kafirija. Adalese zaslužini tuke posle i kazna. Hem agjaar te na ova, adalese sikljov islamsko džandipe. Ma sikljov o informacija taro pevači XY, taro na džanav glumco adava, sikljov tuke informacija so dine tuke vrednost ko dunjaluko hem ko ahireti, mo phral. O dujto, o fiten, so vakergjam, o fitne so i dinde. Znači, taro džuvlja, taro pare, taro barvalipe, sa so isi dindo, zaštitin tut hem to srce taro adala fitne. Ako pelan ko adija fitna, onda melakergjan to srce. O trito, isto vakergjam, o šahavatija hem o haramija. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeri: svako tumendar ked kerela jekh harami, jekh gunahi, ka dobini jekh kalo flekti, jekh fleki, fleka ko po kalbi, ko po srce. Hem vakeri, isi narodo harami upro harami. Punkti, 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 fleki, fleki, posle ka učhari celo srce kalo. Skroz kalo ka ovel. Adobor kalo, kaj našti te khuvel e Allahesoro nuri, o hidajeti, uputa, ko adava srce. Hem adava srce izgubimo ka ovel. Nuktetun sauda, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeri. Znači, svako harami ked kerea le, svako amendar insani, amen svako grešni isi le, svako isi le harami. Me hem tumen. Ali svako puti ked kergjam jekh gunahi, so posega te per pišmani, hem ker istigfari, hem ker tauba, irin tu ko Allah subhanahu ve teala. Kergjan jekh harami, mora te pere pišmani. Hem rode oprost taro Allahi, hem irin tu ko Allah subhanahu ve teala. Pana jekh puti. Uvek adava, uvek adava ker. Hem niked ma mislin kaj tuke šansa nane. Vallahi, pejgamber, o Allah vakeri ko jekh hadis el-kudsi, te oven te haramija tari phuv dži ko nebotija, adobor haramija te kergjan. Hem alan mande, rodingjan oprost, hem na kergjan mange širk, znači na kergjan mange partneri, me sa ka oprostinav tuke. O Allah prostini sa, osim o širk. Sa taro harami, o grevija so kergjan. Osim o širk. Znači, te kere avere devel mesto e Allahe. Adava Allah na prostini. A sa potele adalestar, o Allah prostini. Niked ma te našale i nada. Niked. La taqnatu min rahmetillah, o Allah vakeri. Ma te našalen tumari nada taro rahmeti Allahesoro. Nego ked kergjen harami, uvek irin tumen ko Allah subhanahu ve teala. Hem isto da lošno društvo. Ked isi tu lošno amala, hem lošno društvo, sebepi ka ovel te melakergjol to srce. On ka keren taro nesave muhabeti, lafi, so nane vrednost. On će ka vakeren tuke nesave biznisija so harami. On ka anen tu, ingaren tu ko thana so tane haramija, ko diskotekija, ko špilotekija, i tako dalje. Adalese cire tu taro adava lošno društvo, hem lošna amala. Sose adava ka ingari tu ki zabluda, a na ko šukaripe, ko lošno bukja. Hem isto, te dikhe te akhensar bukja so tane harami. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeri, kaj o dikhibe tane o, sar keri pe ine fail? Strela. Strela. O strela taro šejtani. Znači, i jakh strela taro šejtani. Tu ked dikhe jekh džuvlja, mangela pana jekh puti te dikhe. Akana avela o strela taro šejtani. Mukela, gotovo. Dikhljan la dujto, trito, štarto puti, nane te beše ote. Ka džal duri, ka kerela e lafi. Ka kerela lafi, i tako dalje, dži zina te kere. Znači, o šejtani potrebingja i jakh tiri. Ma de šansa šejtanese te potrebini ti jakh. Te ingari ti ko zinaluko, ko lošnipe. Nego tela kere to šoro. Sose Allah vakeri: "Kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." Vakere mu'minenge, vernikonge, te peraven, te tela keren po šero, pi jakh, te na dikhen ote. "Ve lil mu'minat", hem isto vakeri aso džuvlja. Muršenge hem džuvlenge vakeri. Znači, tela ker to šero. Ma dikh te akhencar adava soj tano harami. Sose adava isto ka ovel sebepi to srce te melagjol. Hem isto jekh, adava najglavno punkti, so šaj to srce te meljargjol adalestar, ke tuke i dunja, o život akate o dunjaluko považno, pointeresantno, povrednosno taro ahireti. Ke tu celo dive prastaja pali dunja, a na spremingja ništo ahiretese, tegani tiro srce tano, nane tano sasto vesto te vakera. Nasvalo srce isi tu. Sose adava srce so isi le akate andre, o ljubav e Allahesoro. Hem o mangipe ko Allah subhanahu ve teala, hem ko lesoro pejgamberi. Hem mangela te kerel šukar bukja, šukar delija. Elhamdulillah, adava tano jekh srce, jekh kalbi so tano sasto vesto. Hem adava ka ingari tu ko šukar bukja. Hem jekh bolest so šaj te desini pe amenge, te ovel manuš duje mujengoro. Nifak, arapski. Manuš duje mujengoro, akava, adava jekh bolest, znako tano bolest e kalbesoro. Isto, rije, rije značini te kere nešto da bi o narod te dikhen tu. Te dža ko hadžiluko te sikave tu me hadžija, na džanav koj inum, hem kere live video ki Kaba, ki sikave sa okanenge kaj tu inan akana mašallah ko hadžiluko. Sikave narodonge kaj inan akana gosto e Allahesoro. O Allah tut biringja tu, ov zadovoljno. Ma ov te phene arogantno akana. Mesto te ove arogantno, ov zadovoljno. Tela ker to šero, ama sikav tu angle. Znači, adava aroganc, adava jekh sifati so, isto jekh taro bolest e kalbesoro. Hem isto, uvek te ovel tu šube ko narodo. Uvek mislinea lošno taro insani. Na, akava mangela te zajebini ma, akava mangela te hovavi ma, akava mangela na džanav so, akava dikhela samo te khelel pe manca. Adava isto jekh bolest ko srce. Ma mislin lošno taro insanja. Tu mora to phral šukar te misline. Sose ako tu misline lesta lošno, kaj tlo kavga. Nane te ovel phralipe. Ama ako misline tu šukar lesta, tutar šukar, pa ote ka ostini pe phralipe. Sar šaj me phralestar, me phenatar uvek lošno te mislam, našti adava. Agjaar na smejava da, innemel mu'minune ihve, Allah vakeri. Tačno vernikija tane sar phrala. Phen taj phral amen inam ko dini. Hem adava phralipe pojako taro rat. Te ov ma jekh phral so nane ko dini, hem jekh muslimani so na džanav le tari Afrika te avel, kalo te ovel, ali muslimani, me le poviše mangava nego akale phrale. Akava phralipe i vera so isi amen mange považno taro rat, ako mo phral nane tano ko dini. Znači, ma te mislina averestar lošno. Isto, ljubomorno te ovav. Ljubomorno averese. Da bi te objasninav tumen ki sik, ljubomora, so značini ljubomora? Ko kraj o ljubomora značini, tu na inan radosno, kaj o Allah dingja akalese adava Mercedes, so tu nane tu. Znači, tu vakerea o Allah kergja greška. Mesto lese te avel ine, trebingja mande te avel adava Mercedes. Agjaar dali na, adava značini ljubomora. Tu na inan zadovoljno so ov isi le adava hem tu so nane tu. Mangea te vakere o Allah kergja greška? Kastar avela adava? Tutar dali ili lestar, dali taro Allah subhanahu ve teala. O Allah dingja lese, sebepi tu na džanea. Ma mišin tuke adija buti, nane tiri buti. Hem tu ked inan ljubomorno, tu mangea te phene o Allah grešingja. Mesto lese, mesto tuke lese dingja. Haša lillah. Dur taro Allah subhanahu ve teala. Znači, ked dikhea nekaste, avereste, nešto so tu želine isto te ovel tu, vaker, ma ša Allahi la havle ve la kuvvete illa billahi. Ma ša Allah značini, adava tano Allah so mangla te del le olese. La havle ve la kuvvete illa billah. Nane sila, ni moć taro Allah subhanahu ve teala. O Allah dingja lese. O zadovoljno odole o Allah so dingja lese. Hem ked inan agjaar, to srce tano čisto, elhamdulillah. Hem adalese o Allah tuke isto ka del. Ama ked inan ljubomorno, o ljubomorno manuš, glupavo manuš tano. Sose? O prvo, na želini leste adava so isi le ov. Hem dujto, tu niked nane te dobine adava agjaar. Ov radosno adalea so isi le ov, vaker maša Allah, hem o Allah tuke ka del isto adava. Agjaar tu ka pogutine. Pošukar ka ovel tuke. Znači, nane tu nisavo sebepi lošno te ove. Nego dikh te ovel tu šukaripe ko srce. Hem kiberi isto. Te na ovel amen kiberi. Kiberi značini te dikhe tu tut pošukar averestar. Ako inan Arapi tari Saudi Arabija, ma mislin tu inan pošukar taro sa Arapi. Ako inan Koraj, ma mislin pošukar kaj tu inan taro Roma, primer, pošukar. Ili Čibano, hem tako dalje. Hem ako tu isi tu duj khera khere, ki Bosna, ki Makedonija, hem akava nane nisavo kher, ma mislin kaj tu inan pošukar. Ako tu vozine BMW ili Mercedes, hem akava vozini Golf, jedinica ili dvojka, ma mislin kaj tu inan pošukar lestar. Niked ma te barakere tu. Te ove da doktori, profesori, te la kere to šero. Skromnost te ove. A na te barakere tu. Kiberi, adava tano isto bolest taro kalbi. Isto mržnja te ovel ko kalbi, ko srce. Te mrzine avere, adava našti te ovel jekh šužo, čisto, araklo, sasto vesto srce. Adava jekh bolest. Te osetine adava ostet akate, onda tu inan isi tu bolest. Te našale ti nada taro Allah subhanahu ve teala, ko Allah subhanahu ve teala, isto jekh znako kaj tu isi tu bolest ko srce. Hem o vesves. Ponekad isi phrala hem phena, but vesvesa isi len. But puti avela lenge vesvesa. Šube. Dali akana baš ko vudu, ko avdezi. But phrala, dali našagjum mo avdezi, dali na. Dali geljum me ki avdesana, dali na. Znači, hem o islamsko učenjakija vakerena ko akava punkti, ako isi jekh phral ili phen, so uvek bunini pe, na džanela dali našalgja po avdezi dali na, tegani islamsko učenjakija vakerena, a so adija personi, te džanel kaj ov tano ko vudu, kaj ov isi le avdezi. Taman nane tano 100% sigurno kaj gelo ki avdesana, ili iklili bavla te vakera. Ako nane tuke sigurno, isi tu avdezi. Ali ako džanea 100%, da, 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 me geljum ki avdesana, geljum, onda nane tu. A da agjaar zaštitine tu taro vesvesa. Na dea šansa e šejtanese te šupkini tuke ko kan te vakera, sar so vakera. Hem, I agjaar ka završinav. Sar šaj amen akana te ikera amare srce saste veste. O prvo, amen mora te verujna ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaj o Allah subhanahu wa ta'ala jaradžija amaro. Jaratingja amen, jaratingja sa so i dindo. Hem kaj amen akate inam ko akava sveto dinde, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. O Allah samo jaratingja amen lese ibadeti te kera. Tiro cili, o sebepi so inan tu stvorimo ko akava dunjaluko, samo te obožavine te Gospodare. Ali o Allah mukela tu te živine šukar život. Samo dela tu jekh krugo, beš ke ko akava krugo, ma iklov akalestar. Dela tu akava krugo, akate halali. Sa so akate dindo, so kergjum tuke halali, ačhova te ko adava krugo, živin sar mangea. Ma te ikljove taro adava krugo. Ikliljan, harami kergjan. Haljan adava primer? O Allah dingja amen, elhamdulillah, životo. Sminaja te ženina amen, te ženina amen. Sminaja te ovel amen čhave, te kine tuke vorda, kher. Sa adala bukja, elhamdulillah, dinde. Ama ko halali, na ko harami. Dikh te kere buti ko halali. Te dobine te pare taro halali, na taro harami. Hem živin tuke to život sar tu mange, ama ma bistre Allah subhanahu wa ta'ala. Dujto, te kere zikri uvek. Znači, te ove phanlo e Allaheja. Sose manuš ked kerela zikr, zikr značini kaj me spojnava e Allahe, setinava ma ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ked tu inan primer ko doktori adžikerea, ili džaja te le te čhave tari gradinka ili na džanav, bilo kaj te ove, hem isto vreme adžikerea tuke. Ma le to telefoni, khel tuke igre, nego vakir subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, la ilahe illallah. Sa adava sevapi dobine, mo phral. Ked khelea tuke te igre, ili inan tuke ko Facebook but, ili ko na džanav kaj, na dobingjan sevapi taro Allah. Ama taman ti čhib mrdinea la lafenca e Allaheja, onda adava sevapi dobinea. Svako puti. Hem ked vakerea adava, pejgamberi vakergja amenge ko jekh hadisi, kaj ko isto momenti isi jekh meleko so spremini tuke to kher ko dženeti. Svako puti spomenea, subhanallah, Allahu akbar, la ilahe illallah, tu čhive jekhe melekon, ko ahireti, ko dženeti tiro than, već te spremini tuke. Adava mora te ovel tuke ki godi. Mangea šužo život te ovel ko ahireti? Ko jekh život so ate sa isi tu so mangea zauvek. Mangea dali na mangea. Onda ov siklo ti čhib stalno zikr te kere. Subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar. Hem isto sikljov džandipe, islamsko džandipe te ovel tu. Sose adava islamsko džandipe anela tu popaše ko Allah subhanahu wa ta'ala. Taman inan popaše ko Allah, o Allah to srce pherdo ka ovel šukaripnaja. Hem zaštitimo taro lošnipe. Isto takvaluko te ovel tu. Takva značini اتخاذ الوقاية بفعل المأمورات وترك المنهيات. Te le tuke zaštita taro džehennemesiri jag, duje bukensar. Te kere adava ola so komandingja tu te kere, hem te cide tu dur adalestar ola so zabraningja tuke te kere. Tegani takva isi tu. Hem isto koj kerela pandž vaktija namazi, elhamdulillah. Dosta vreme kerela, siklo tano ko pandž vaktija namazi, mo phral, subota nane tu buti. Ili nedela nane tu buti. Sikljov barem jekh rat ko masek, noćno namaz te kere. Tu agjaar šaj bešea tuke goste, isi tu dži ko 1 sati rakjate, 2 sati rakjate, agjaar dali na. Ako bešljan dži ko 1, 2 sati, ma dža te sove, osim te kere duj rekatija, dobrovoljno namazi, nafile namazi. Adava računi pe noćno namaz. Kergjan jekh delo so but jako ki vaga tano. Znači, haj barem počmi jekh rat, duj rekatija samo, ili štar rekatija. Sar tu mangea, sar tu šaj, jekh puti ko masek te kere. Sose adava tano o terbijeti taro salihin, taro aulije. O narodo so tane paše ko Allah, adija te phene sar lengiri medresa, lengiri škola. O lengiri škola noćno namaz sine. On kerge, uštena ki rat, phagena po sojbe, da bi te bešen anglo Allah i namazi te keren. Hem agjaar on čistinena pe andral hem po kalbi, ačhola čisto. Inšallah te na kera but lafi, ka završina, keren halal. Ja. Dalje tinčare dersi, sar pe le phrala, čhon pe zala, što više kala kalo džemat pošlo akšama te kojno. Čhon pe zala pola inšallah. Jekh lafi ka završina. Ačhol te khuven ko Ramazan. Znači, bešesa ki sene samo zala. Ja, ja, aven ko akari te mukha hane manušenge. Ki sik inšallah agjaar ka završina. Znači, amen avdive siklilam kaj o kalbi e insanesoro but, but važno tano. O kalbi muslimanesoro tano but, but važno, mora amen te arakha le. Isi bolest so šaj te perel ko adava kalbi. Hem mora amen te zaštitina amen taro adava bolest. Sar šaj te zaštitina amen? Ked amen verinaja ko Allah subhanahu wa ta'ala. Hem sikavaja adaja vera ko delija. Ov tu, o mo phral, te ovel tut o cili ko tiro životo, paše te ove ko Allah subhanahu wa ta'ala. Te ove taro adala insanija so ibadeteja, ki tu obožavine Allahe, agjaar ove paše ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, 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 ako tu inan paše ko Allah subhanahu wa ta'ala, najšužo životo ka ovel tut. Ko dunjaluko hem ko ahireti. Hem wallahi, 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 trin putija, ako inan dur taro Allah subhanahu wa ta'ala, najlošno život ka ovel tut. Ko dunjaluko hem ko ahireti. Adalese dikh mo phral, mo manglo phral, hem mi mangli phen, adala 24 satija o Allah so dingja tut ko tiro životo, koristine adala 24 satija. Ma izgubin to vreme, ma izgubin to vakti. Hem dosta adava duripe so živingjan le taro Allahi, ov akana paše ko Allahi. Dikh te menine od avdive tiro životo skroz. Dikh od avdive te počmine namazi te kere. Dikh od avdive te šune tuke hari ko YouTube dersija, mesto bijava hem pevačija. Pravi isi dosta, elhamdulillah, dikhen, elhamdulillah, Roma isi. So sikavena amen, e Romen. So vakerena lafija, so elhamdulillah šaj te khuven ko srce te meninen tu skroz. A na adava pevači te kerel tu samo te rove. O pevači kerel te rove, te rove, agjaar dali na? Hem lela te pare. Ama akala phrala na mangena tut ni dinari, ni pare, ni ništo. Samo mangena tut te menine tut. Mangena tut te ove paše ko Allah subhanahu wa ta'ala. Amen sar ne mangaja o Roma te ušten taro piro sojbe. Dosta adala šele beršenca sukjan, hem akana dikh o pleme, mašallah, sa tane ko islam. Amen pahari, pahari, akana elhamdulillah khuvaja. Hajde amen da Roma te ova taro adala pleme, Allah so mangela le. I amenge da alo islam. Na samo Arapenge, Koreenge, tako dalje. Amenge, Romenge alo akava dini. Hajde Romalen zajedno, inšallah, od avdive dikhen tumaro život te meninen le, hem te oven paše ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallah wa bihamdik, ešhedu en la ilahe illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.